Jónsson, markvörður þeirra. Spyrnir langt frá marki. Það hefur verið þókenduleikunum fram að þessu. Fyrirháleikur hálfnaður og káringar fá dæmda aukaspyrnu á miðjum vellinum. Og það Otto Guðmundsson sem tekur spyrnuna. En Willum Þórssyni hreint og káringar fá aftur aukaspyrnu. Vilhjálmur Þór dómari gefur skagamenn tiltal og Otto tekur aftur aukaspyrnu fyrir káringa. Hárbolti inn á teginn, þar Willum Þórsson, tekur niður á brjóstið og snýr sig við og skorar glæsilegt mark fyrir KR. Óvenjulega glæsilegt mark. Ungur leikmanni í liði KR og KR hefur náð forystunni 1-0. Og að sjálfsögðu þurfum við að líta á þetta mark aftur. Aukaspyrna frá Otto. Hér kemur Willum út á móti boltanum. Tekur hann niður á brjóstið. Og klippir hann síðan í horni fjær hjá Bjarna Sigurðssyni, markverði Skagamanna og staðan 1-0 fyrir KR. Fyrirhálfleikur liðlega hálfnaður. En nú gerðust Skagamenn sókndjarfari og gerðu harða hríða marki KR-inga. Það mikið húfi fyrir Skagamenn, segja má að Íslandsmeistaratitlinn sé seilinga fjarlæg. Ef þeir ná að vinna sigur í þessum leik. Þeir unnu Víking á dögunum með 5 mörkum gegn 2. Eins og sáum hér í sjónvarpinu. Sýndu þá stórglæsilegan leik. Það hornspyrna að marki KR, Jón Áskilsson. Há sending. Skalli inn á teginn og þar Sigurður Lárusson í dauða færi. En einhvern veginn tókst Stefáni markverði KR-inga að verja í horn. Jón tekur hornspyrnuna. Káringar ná ekki að hreinsa frá. Skagamenn skallin í teginn og knötturinn berst til Sigurðar sem á markteig. En enga síður náði Stefán að verja þetta skot. Og staðan enn 1-0 fyrir Káir. Og hér önnur hornspyrna að marki Káringa og það Sigurður Halldórsson sem skallaði yfir markið. Hér verða Skagamenn á mistök og Óskar Ingimundarson kemst í gott færi en skot hans naumlega framhjó. Við sjáum þetta hér aftur. Það varnarmaður Agunesinga sem virðist hafa öll tök á knettinum en honum mistekst að koma knettinum til Bjarna og Óskar fær knöttin og skot hans rétt framhjó stönginni. Sæbjörn Guðmundsson tekur hornspyrnu fyrir KR-inga. Elías Guðmundsson, káringu númer 10 og Sæbjörn aftur. Willum Þórsson með skot. En Bjarni Sigurðsson á réttum stað. Gott skot og vel varið hjá Bjarna. Og staðan var 1-0 fyrir KR í hálfleik. Og þá síðar á hálfleikur hafinn. Og það sama baráttan og í fyrir hálfleik. Það hart barist miðjuna. En það greinlegt að Skagamenn hafi fengið leksíu hjá þjálfara sínum í leikhléinu. Þeir eru nú mun frískari, mæta ákveðnir til síðar hálfleiksins.
Þessi leikur jafnþýðinga mikill fyrir skagamenn og káringa. En hér kemur Sæbjörn Guðmundsson á fleygiferð, missir boltan frá sér og skagamenn snúa vörnin sók. Guðjón Þórðarson, númer 2. Guðbjörn Tryggvason missir boltan út af og káir á innkastið. Gísli Gíslason, vinstri bakvörður káringa. Hann kannski kunnari sem körfuknattleiksmaður. Elías Guðmundsson. Og nú var það Guðjón Þórðarson, hægri bakvörður skagamanna sem hendir inn. Kristján Olgjörsson, númer 7, missir að knettinum og Elías nær honum. Gefur inn á teginn, hreinsa frá, Guðbjörn og Kristján. Og skagamenn byggja upp sókn, fallið spil. Kristján Góð sending yfir á vinstri kant á Árna Sveinsson Það dæmt aukaspyrna á Káringa Guðjón Hilmarsson hægri bakvörður Káringa ekki ánægður með þennan dóm Það Árni Sveinsson sem tekur aukaspyrna, lyftir inn á teginn, káringar hreinsa frá. Og hér Gunnar Jónsson kominn í færi en skot hans yfir markið. Nú greinilegt að skagamenn hafa náð öllum tökum á leiknum. Káringar verjast reyna að halda þessu eina marki sem Willum Þórsson skoraði fyrirhálleik. Skagamenn þurfa bæði stíin til þess að geta hreppt Íslandsmeistaratitilinn. Káringar þurfa bæði stíin til þess að koma sér hjá falli í aðra deild. Árni. Jósteinn. Káringur. Jón Áskjörsson með innkast. Knöttinn aftur, sendir inn á vítateig Káringa. Káringa reyna að hreinsa frá. Og Árni kominn inn á vítateig, kominn í færi en Stefán bjargar með útlaupi. Og það eins gott verið Káringa að hreinsa út af til bráðasta. Sjá nú þessa sókn skagamann aftur. Árni kemst í gegnum markmenna vörð Káringa og í gott færi en Stefán markvörður Káringa bjargar með útlaupi. Og enn heldur sókn skagamanna áfram það greinilegt að þeir hafa nú tökla haldir á vellinum spurningin aðeins sú hvenar vörn káringa brestur Guðjón Þórðarson sendir inn á teginn og Stefán markvörður enn einu sinni á ferðinni í útlaupi hann hefur svo sannlega nóg að gera í markinu Stefán káringur við með ekki enn séð nokkur til bjarna í síðarhálleiks, hálleik Kristján Olgjörsson, númer 7 Otto Guðmundsson miðvörður Káringa Og káringar fá innkastið, fá aðeins hlé til þess að kasta mæðinni.
Gísli Gíslason. Aukaspyrna á KR. Guðjón Þórðarson. KR-ingar draga nær alla leikmenn sína til varnar. Hörku skot og naumlega framhjá. Hver sóknadrífan af annari bilu nú á KR-markinu en skagamenn virðast lánlausir, þeir finna ekki réttu leiðina í markið og Stefán Jóhannsson betri en engin í KR-markinu og hér bjargar hann enn einu sinni útlaupi Kristján Olgjörsson Sjáum þetta aftur, það Guðbjörn Tryggvason sem var kominn þarna í gegn en Stefán Jóhannsson vel á verði og bjargaði með ævintýralegu útlaupi. Og KR-ingar spyrna knettinum út af eða sem lengst fram á völlin hvenær sem þeir fá tækifæri til. En þeir fá að skama í að hvíld, skagamenn að vörmusporu komin úr sókn og hér hornspyrna. Það Jón Ásgeirsson sem tekur hornspyrnuna. Vel inn á teginn og Stefán Jóhannsson sem fyrr á réttum stað. Útspark hjá Stefáni. Willum Þórsson, KR-ingur, Guðjón Hilmarsson. Loks kemur því að KR-ingar reyna að byggja upp sókn. En skagamenn brjóta hann á baka aftur, af hnarðan og hér Kristján Olgeirsson. Vel gert hjá Kristjáni. Og Gunnar Jónsson kominn í færi og mikið darraðdans og loks hreinsa KR-ingar út af. Guðjón Þórðarson með innkast, langt innkast inn á teginn og gott skot og í stöng. Sjáum þetta aftur. Guðjón Þórðarson með langt innkast. KR-ingar reyna að skalla frá. Og hér kemur Júlíus Agnesingur og skot hans fer í stöngina og heppnin svo sannarlega með KR-ingum. Guðbjörn Tryggvason inn á teginn bak hrinding og skagamenn eiga aukaspyrnu Guðjón Þórðarson nr. 2 og Kristján Olgeirsson nr. 7. Guðjón tekur aukaspyrnuna og Guðbjörn Tryggvason skorar af stuttu færi með skalla. Bíður blik, segir Vilhjálmur Þór dómari.
Línuvörðurinn hefur veifað flaggi sínu, ég þarf að ræða við hann. Og markið ekki gilt, það aukaspyrna rangstaða á Akurnesinga. Við skulum líta á þetta aftur. Guðjón Þórðarson tekur aukaspyrnuna. Og hér að Guðbjörn Tryggvason sem skorar með skalla. Nú þessi mynd sýnir ekki hvort að hér verðum rangstöðu að ræða eða ekki. Svo við verðum að trúa dómaranum og línuverðin hans. Þeir höfðu miklu betri aðstöðu á Laugardalsvellinum heldur en við sjónvarpsmenn sem urðum að hírast upp í stúku. Fengum ekki einu sinni nægt olnbogarými til þess að snúa myndavélinni. Og hér Guðbjörn Tryggvason. Og aftur skalli en yfir KR markið. Hér var Árni Sveinsson. Og staðan enn eitt mark gegn engu fyrir KR. Spurningin aðeins sú hvort að KR-ingum takist að hanga á þessu eina marki sem þeir gerðu í fyrir hálfleik og fá bæði stíin eða hvort skagamönnum takist að finna leiðina í mark KR-inga. Hér enn eitt tækjafærið en lánið leikur við KR. Stefán Markvörður með útspark. Guðjón Þórðarson nær hér knettinum. Og hér Július, nummer 8, honum brugðið. Og Óskar Ingimundarson fær áminningu, gula spjaldið hjá Vilhjálmi Þór dómara. Þá eru aukaspyrna tekin. KR-inga verjast vel sem fyrr. Það mikill baráttuhugur í KR-liðinu í þessum leik. Fyrir Elías Guðmundsson. Og dæmd aukaspyrna á skagamenn. Gísli Gíslason fer sér í engu óðslega, tíminn vinnur með KR-ingum. Roks kemur Bjarni Sigurðsson, markvörður Akurnesinga við sögu í síðari hálfleik. Hér Július með sendingu á Kristján Olgeirsson og hann jafnar. Loks gekk dæmið upp hjá skagamönnum. Fallegt mark hjá Kristjáni Olgeirssyni og skagamenn hafa jafnað metin þegar 12 mínútur eru til leiksloka. Hér kemur sendingin frá vinstri kanti. Gísli Gíslason reynir að skalla frá, tekst ekki. Og Kristján Olgeirsson frýr á vítateig KR-inga og skorar fallegt mark. Blá hornið óverjandi fyrir Stefán. Staðan 1-1. KR!
Og nú reiknuðu margir áhorfendur með því að Skagamenn myndu fljótlega bæta við nokkrum mörkum. En KR-ingar voru ekki á því að gefast upp. Hér kemst Óskar Ingimundarson í gegnum vörn Skagamanna en Bjarni Sigurðsson markvörður bjargar með úthlaupi. Sjáum þetta atvik aftur. Hér kemst Óskar inn fyrir. Pistill togaði í handlegg hans, síðan hreint á bakið, síðan sparkaði hann en hann heldur áfram sinni ferð. Kemst upp að vítateig. Við hliðin á honum Elías Guðmundsson frýr en Bjarni Sigurðsson ákveðinn í úthlaupinu og nær hnettinum fyrir utan vítateig og því dæmt hendi á Bjarna markvörð. KR-ingar fá því aukaspyrnu. Það Otto Guðmundsson og reynir skot en í varnarvegg Skagamanna. Hér Gísli. KR-ingar allt í henni farnir að sækja aftur. Birgir Guðjónsson. En nú það Skagamenn, Guðbjörn. Hægri kantinum Kristján. Og Gísli reynsa fram. Kristján Olgjörsson og Gísli og það dæmt hendi á Gísla. Og nú Sigurður Indriðason kominn inn á í lið KR fyrir Willum Þórsson. Gamal kunn keppa Sigurður. En Skagamenn eiga aukaspyrnuna Guðjón Þórðarson. Háa sendingu. Og hér Guðbjörn, snýr af sig KR-inga og gefur af Július. En í dauða færi, þá geigaði skotið hjá Júliusi, við sjáum þetta aftur. Guðbjörn fær knöttinn inn á víta til KR-inga. Reyndar hér búin að missa hann frá sér, nær honum aftur. Snýr KR-ingan af sér og sendir á Júliusi dauða færi. En hann vippar knettinum yfir. Hér Árni Sveinsson, númer 11. Og Stefán Markvörður KR-inga. Og nú farið að líða leikslokum. Jafntefli blasir við. En hér fær Óskar Ingimundarson knöttinn. Hann kemst inn fyrir Björn Bakvörð. Og hann felldur á vítateig. Og hvað gerir Vilhjálmur Þór dómari? Dæmir vítaspyrnu. Við skulum líta vel á þetta atvik aftur. Hér kemst Óskar Ingimundarson inn fyrir vörn Skagamanna. Þeir reyna fyrst að stöðva hér. Það Björn. Og Björn heldur síðan á eftir honum. Óskar leikur inn á vítateginn, upp að markteignum. Þar kemur Guðjón Þórðarson og reynir að takla hann. En hann brýtur á honum. Fer með fótinn á ristin á honum, stígur á ristin á honum, stöðvar hann þannig og að sjálfsögðu þetta vítaspyrna. Og það Otto Guðmundsson sem tekur vítaspyrnuna fyrir KR og skorar aðeins 3 mínútur til leiksloka og öllum á óvænt hafa KR-ingar náð forystunni á ný 2-1. Og það sem eftir var þessa leiks gekk á ýmsum. Það var lítið marktækjafæri, mikil barátta út af vellinum og leikmenn beggja liða lágu á vellinum, ýmist með krampa eða hefur orðið fyrir hnjaski. Hér vísar Vilhjálmur Þór Bjarnar Bjarnasyni, liðstjóra KR-inga af leikvelli. Hann hefur ekki gefa honum heimild til þess að
fara inn á völlin. Hér sjáum við Sæbjörn Guðmundsson, Káring, sem hefur orðið fyrir einhverjum meiðslum og sömuleiðis Sigurður Halldórsson, skagamaður. En Káring að skipta hér leikmann, Óskar Ingimundarsson fer að leikvelli og Atli Þór Héðinsson kemur inn á. En Vilhjálmur Þór dómari ekki ánægður með þetta. Hann kallar á Óskar. Komdu hingað góði. Óskar þá kominn aftur og fær rauða spjaldið. Hann kallar leikmanninn inn á til þess að reka hann út af. Og gula spjaldið á lofti, það Atli Þór Héðinsson sem fær áminningu. Hann fær áminningu fyrir ranga innáskiptingu en samkvæmt knattspyrnulögunum. Þá hlýtur sá leikmaður sem kemur inn á leikvöllin við ranga innáskiptingu, áminningu eða gult spjald eins og við notum hér. En sá sem fer út af, hann fær ekki neitt, hvorki gult spjald né rautt. En Vilhjálmur Þór hafði rekið Káringinn Óskar Ingimundarsson út af leikvellinum. Káringar ættu því að leika 10 samkvæmt hans dómi, en þeir eru enga síður 11 hér. Því að Vilhjálmur lætur það óatalið að Atli Þór komi inn á og Káringar eru því 11 sem fyrr þó einum leikmenni þeirra hafi verið vísaði að leikvelli. Furðulegt er satt. En þetta breytir ekki neinu úrslit leiksins. Úrslitin eru sennilega ráðin. Það aðeins nokkrar sekúndur til leiksloka. Káringar eru nú alls ekki á því að láta skagamenn jafna metin aftur. Eftir hetjulega vörn allan síðari hálfleik. Stefán Markvörður gefur sér nægan tíma eða þann tíma sem hann má. Það er einlægt að Káringar eru að reyna að tefja tíman. Hér er Sæbjörn Guðmundsson. Og Vilhjálmur Þór dómari flautar til leiksloka í þessum sögulega leik KR og Íþróttabandalags Akranes á Laugardalsvelli. Káringar báru sigurorð af skagamönnum hér með 2 mörkum gegn 1. Og sennilega hafa skagamenn nú mist af Íslandsmeistaratitlinum en Káringar eiga von enn til að halda sæti sínu í fyrstu deild. Það má mér sannig segja að maður þessa leiks hafi verið Vilhjálmur Þór